Omoseneta omokoro bw'ekaunti ya Kisii omosike Professor omosike Professor Sam Ongeri nigo anyare koba gakoboria abagusii bonsi gocha amo na kobwaterana buna enchera eyemo yokoenekia buna nkong'usera bare amo na konyora eng'eria ende yonsi erie ekobwatekana amo namang'ana gesiasa Boigo Professor Sam Ongeri nigo anyarete koba gakoenekia buna omowasiri omokoro omosike Fred Matiang'i nabwate ekiagaso giokorigia ekerogo kiobopresident gose oborai bwense ime yense ya Kenya omwaka bwe chilifu na emerongo ebere na etano na ebere ne chingaki naboigo nigo omosike Ongeri aboretie chingaki omosike Matiang'i aresoke koboria ekerogo ekio abakenya bonsi banyare koba abakomoa amagoro gose komosira. Abagambi Abande abaya, na abande ababe. Naende Nyasae nere okorusia oria ore omobe moteania. Egento gioka inche nabakurere, ekero ntabatebeti, nabo erabe amakosa asende buna omorai. Egento nkobatebia, naki nkoba buya. Ekero mogocha amo, motarere amo. Igo tindagenda isiko ya Bibilia, ekera Psalms 133 naki agontebia? Naki ere buya egento abagokora ki? Bagocha amo. Mogusii oyo, inchuo amo. Onye tari bo, ngoteana more. Moche komboria baadaye, ng'ongeri takwaneti. Inchuo amo, inchuo amo, morore buna mogochia koba gochia bosio. Onde taranga mogambi onde bwensi, lakini ogocha amo, inchuo amo. Tiga ebitina, tiga ebero, ribero, inchuo amo, mogambe moete enchera eyemo. Erio omoerio, omwana onde nere omogusii igaa. Bono ganto mongotiga tinkwana egento ekio? Yaya, omwana okorokwa Fred Matiang'i okore America, iga ntoma, otoma esiimi ime erongori gocha ase more Ken, naende natoma gocha Nairobi Central. Ekero aigwete ng'a omogaka oyo noyominto, nere ontoma. Bono mbobe nakorire? Mbarenge bakomwanchera nere nare koba buya. Buya mono igo Nyasae abasesenie nantomera shilingi elifu ishirini. Na inche echiane namentire chilifu ikomi chiabeire elifu sarasini. Tokonye omo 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 omosigo ore igaa gose nokeane. Naende njigwete nabwate ekiagaso kende, timaeti nkereki, ekero arache goika nabatebie. Mwanche abatebie?